Sup guys, so karon guys kay mag-jogging mi karon, kay mag-anda mi para sa susunod na Ironman. So karon guys kay mag-jogging mi. So, tara! So guys, nanami karon diri sa tunga-tunga sa 5 kilometers guys. So easy pa kayo guys. So easy, wala pa ko gipaningot. Wala, warm up pa lang sa kuwang 5 kilometers oy. Woo! Guys, nanami karon sa 7 kilometers guys. Woo! Easy. Easy pa rin. 7 kilometers. Woo! Easy. Tunay. 82 kilometers later. So guys, namin karon sa 10 kilometers guys. So, managal namin bayo kay gigugod namin ulan guys. So, naanang ulan guys. Tara na. Ulan no. Kadako na ko na ulan. Magtanaw. Lala. So guys, ako king ulan guys. Murag kilometers ang ulan.